Si parfwa to ena linpresion ki Bondie pa tann to lapriyer, sa mesaz la zis pou twa. Dan Matie 7, verse 7, Zezi dir nou: "Demandez et vous recevrez, cherchez et vous trouverez, frappez et l'on vous ouvrira." Konbien fwa nou ena linpresion ki nou lapriyer res san repons? Dan sa bann sitiasion la, pa krwar ki Bondie sourd. Okontrer, Bondie cancel nou plan pou sap nou lavi. Parfwa, li les bann laport ferme oubien li avoy nou dan enn lot direksion pou evit nou bann danze ki nou pa ti kapav fer fas. So plan ki li fer pou nou, li boukou pli bon ki seki nou, nou fer. Anou dir Bondie mersi, parski dan so bonte, li donn nou seki meyer pou nou. Papa, nou remersi twa pou to proteksion e nou demann twa ed nou pou ki nou touzour aksepte fason ki to intervenir dan nou lavi. Amen.